do kadopot bakkenina boru nami na burjo. Gabe raja nami. Amang boru na uli akin manang di hamu hasuhuto namang boru nami. Macaras roha nami di pancak kombuna. Amang boru na basa didok na tua-tua. Asing dolok inna asing dua na. Asing dua na. Ope amang boru na basa. Tiroy hamu hami nak pulau muna. Asadanggan udah ni pertua ina amang boru nami. Ope amang boru. Saunari doang makalian kahatan uli. Songonom may raja nami sitok kamadaho di napajolo nalay adong do songo suara ni siya amuna kada tulang nagabi matang di raja nami jolo parjolo mati hatahon raja isongo si paso muna songo pita ni tangiang tu mata nomor 2 de bata tu boru muna tu ela muna rapto pahok muna ima songo dia kados ni roha dia kanang tahatai raja di pasu-pasu do tutu ulo persaru matuan ni nak boru namyo di bagas sanglas ni roha didok na tua-tua do tikoy na giring-giring burung hera kata rohan hula-hula mula amat tabe batama yang ko patipakot ka matutu di hamu ko parani na boru namyo gabe tu lah nunga tuk takas di jalo na boru namyo pasu-pasu sa namat tabe bata takas do di leo marana marboru marpahupu sana marpahupu siya boru pita may tutupangidot to mat tabe bata siyanggiya madileo sahat tu amang boru nami na babalu sahat tu namar nini sahat tu namar nono matutu di hamu na salun na koparan ni amang boru nami siyan hatan itu hatta rasa sorong nami tu hamu gabe raja nami imana tersurat di Galatia 2 didok di si masih rupa mahamu mamorsan akan aduk duhi aido dalam mengaradoti patik di Kristus Lau sido si sosoron nami tuhamu keparani na boru nami. Asa masih rupa kamu di roha do di pikiran. Dumobi takkacamu masih rupa di papaina. Mulu tokong dohamu masih rupa di roha do di pikiran. Pasu-pasu nama tadi batama di hamu soni do ina tua-tua. Saudok matu duhamu sisa datahi. Sisada silas di roha. Kami dapuk madi hamu toktong di bagas sardos di roha. Dapuk madiamu sondi dok ina tua-tua rimnita hidup guna tapak nado tajong asaran aku kudolok ngahamu selalu logo parani na boru namion dapuk tapat susuduarian rap tua tabat tuturuan dapuk tamul bati otok pasu-pasu na matari bata asa dapuk madiamu balik tapagabi odolan naik takas sitaduan saud do ari munagabi asal matok-tok kamu go parani na boru namion sisa dataya mutakat sisa dauluan. Asal jak dapuk ma berga batu di rumah, berga ma tutu batu di sopo. Nunga gabe takas na boru namion, di pasu-pasu kuhata mahamu keparai na boru namion, akan au poso. Atiodo tahu doa magnuara tuasahan, manupak jalan masuk-masuk made baka jahuba, di keparani na boru namion, na tinggal di toba sonin nang di tano perserahan. Masa saat solo masa atau perhehean saat hatai sian hami huda-huda utang di pasu-pasu hatta mamu saat tu panggabian saat tu perhorasan ope abang boru kudu tihamu mahato maliate maraja nami alaman namarap pang namar jualo sigong-gong nasa pasgisina pangattaran anak ma pangattaran boru tujuan niaryo jesumoni ma di hamu kila nami dok boru nami Isoro do hula-hula muna kami marga Manalo. Natong duruhot kami marhabu ni Roa di partua ni iboto nami na sa urmatuaw. Duhoro nami tu hamu hela nami do tuboro nami. Tujuan niya do di hamu na maramaranggi di bulian ni iboto nami na sa urmatuaw. Siyang giyak madiniot doat tadi hamu desada ni Roha. Dus ni Roha dinalaw mga lugahon luga muna terlumugi dilay nami na tininggal ni iboto nami ikon dinggak kamu tulay nami na nitinggal hon iboto nami sadaru hamuna dinggak rawat kamu nyon metujo jadi somon ulos panggabi nabuhi karpatu kahami tuhamu hela nami do tuburo nami ima dua
sada matuhela nami do tuburu nami sada matu bahoko songoni majo buah na woi tapatu bahami songo tarimot eme na marludu na upasatami tuhamu sayang dia ma marludu mati hamu hagabiu marludu ma tu kasangabo songoni do di buah burung natuari sada do bahoko kitu bumi sayang dia marifulini ibu tonami na sa ormatuau saya marti dulu anak mah marti dulu buru dikit-dikit dan buru ake buru manang tu dia pehamu mangalaka songon idok ina tua pinati ko tujuh di dulu kita kian tu dia buru kudu helaku mangalaka tu si mahamu dabotan pas saulia songon ima nawoi pasar kami hata tuhamu pamoron nami pasar kami mapatikian tu angina kami burang lah di luar biasa makan di luar nasor dua Isoro kami udah persen buta nggak tuh lah sama keharo kami amang guru na basa naspar ako ge Gabe tuh lah. jadi sama nahuwag kami kaya na magudu dewono ma sama do pagpasa na magigituan kasapir pagati balik na pasawana di rumah matobi kita berjuang karena pasawana Matuturo sa kami. Ubuto kami, iboto kami on, loksor madua, dikidrong manarak, itu berburu, barto pusat anak, barto pusat buru, satu nomor kiri, satu nomor loksor madua. Bahasa-bahasa di Batari, boleh ada malu, kamu di Batari mata. Ya betul lah saya. Jadi orang mah, soalnya pasang itu dua, asal gawe di rumah, gawe di rumah sobo. Nunga gabe ibu menang sama gol, so gabe lah aka burna mido hela nami dak poso. Matuturo sa kami. Ya mula burna mido hela nami dere nami. Dilai nakabelu na de, tekek sorma tu boleh tujuan nyaro. Udah nami tu kamu na burna mido hela nami de, dari kamu layo. Komunikasi kamu noriko. Asa boleh dibagi budi muka muka dilengah bila parade. Lima bodoh nami, parkami nami kamu. Pabur raton dan ibu tu nami sorong dua. Oh, lah tuh lah. Jadi mak cepot kamar orang nami. Bulu siap kami urus, abang bulu ya bahasa. Tulu mak, semua bodoh murah di mana. Saya mak tu hela nami bulu nami. Pasabo mama itu bahuku tu ibu ni anak masa jadi mak udah najual nama dok sak masuk sak atau mau dia ubah sata menon urus udah si torong ramu jalan si lagajo sak medo selalu tukar gebian sak manak tukar horas soalnya mah atas kami bola di budi Gabe jala horas pangido raja ima. Ipatong paborong musik sama horak pasangap pon na horas. Mga saut dulu kamu ke para na burunamyo. Ang giyak di pasu-pasu tarba di batama di ang tujulan naron. Narasi pasangapon doon narapasangapon. Saut pa magperkusing kami. Sa manutro kami doon ke para na burunamyo. Badamang madihami ko tang mula-mula. Godak sopa. Lalu pemudang matu mga liati asal lihat panggabian, lihat perhorasan di bawah ni hasil untuk keperan nak burung namun pada mama. Baik nama.
sekaligus doa di dalam di pakata yodla ihu mado di tangyang ni Raja Perjolo mau 10 pasal 10 sada semajujung langsung ni mado di nalaro nami mado padi Raja tulang nami hula-hula nami si calo persiap nagok songoni mado di si calo persiap namar amarang di bagasan itikon pahe sapur kornai amang namalo nami. Matuan ni ibu tonami dia balatition dinarohamu pasahaton galang-galang muna pasi tuak natong gitu kami lasruhan ibadan lasruhan itu dinami amang boru macaloi sanggia matujuran ni arion dilihat tuat tadi hamu sikat ni maribat gada marhite aga gabi na niula sinura kapinahan so manidok dinajua-jua madohonon nami bagok dona marhalto dulu dona marobian hora sami salukna hula-hula muna macalo tuibasna tugada na papacarian muna na mga liam. So lima hata namang boru siya kami hula-hula parsiat. Mana sungod dia pi amang boru na boitar patu pahami na kininga sungod emen na marludu. Siyang dia mamarludu haga biyon marludu hasangapon. Di budinian ibu to nami na sormatua. Mau lihat ma pasatami tuhamu raja ni pamoron nami. Mau lihat raja nami setani matong taribata di dalam nitang yang diraja itu kami hula-hula boru hasatan do citiu-tiu padamu do tu hasatan. Oh, natulah. Di sana baru buat kami dari sana. Di sana baru buat kami dari sana. Soal juga kami emepir. Piriman na bokti bangun sinalongan. Saya pirima tutut dimu luju-luju nak pangomoan. Jadi asa tungma sahat pakateon nami hatana udi tuhamu raja ni pamurun nami
mono huberi kami dorisor amang guru hamu boru nami si seda tahiru hamu hida tunglas doro hanami mamere kamu sadaru hamu songot yonai jadi lem tu dengan nama hamu tujulanon turetana tu dengarna lau mengadomi akas ya roban ibaratna warna tapak tu tapakna doni natazokna rimnita hido gogona jadi suaksoni disoku bekami do ulos si gajang rabu asatu matutu marhite uloso marpinopar hamu toro naksoni gajang ni umur saya dineo hatta dihamu dumobi mai di pinopar ni ibu tanami lati tinggal hon ni ibu tanami on jadi suaksoni do honon nami do atta hata nauli tuhamu pamurun nami si soni ma paropa urus nahubot kami on udang na tolu molo tari ngot tu siang nohon kamu ma hulala raja di boru na mangatur hon tapi akan ni ulus nahubot kami on Mau lihat ya ma. Di bata si anggiat hamu tokong diramoti la dilian mujena akadiamu para hadinggani hapar mudut tu budian nyarion budima Jadi mau lihat ya ma. Jadi asalas ikut dot pinit tani tani. Jauh-jauh niaron saat kami dijolo jauh namarap pang nomor 2 lon digonggom debatama nasa pangisina hata nauli hata naringgan si begon ni si manangi si parahjokon ni roha takas madi bawa bonani hasudo Buana uli raja nami di ataran nabi dang dijolo di bagas namarap pang nomor 2 si gonggom nasa pangisina dia ke arena salpu marhite di pertuat ni ina na huolongi hami di bagasan ni tikyon dinong takas finanakok ni mataniari persaudan di panggabean di ataran nabi damon hupa sinar kami di joloan ni raja inanta sori pada raja nami ilas ki parsinta roha nami madidos nitahin nami
saluhut na di pinopar ni day nangon dinalaw pasikopon marhite di hari-hari na tu para dia na parsot kinani marhite uluan ihurian na binuwatan ni nang dia kana posona ima tu na bona pasogit tu naga seribu ima tu si tabongan raja nami asatung martangiang raja inak tuan katikira na mangihut di pudian na dapat na niluluan cupa na jinalahan di kami lumawi ma nang dia kados niroha di pinopar ni nang day nang namyon lumawi ma marhite dohot dia kasih tubuh ni anak do si tubuh ni boru asa sahat tu bagasan ni nang ditonga-tonga ni nang perpinopar ni dapat marhite dohot dia kapangkat nang tua katiki na mangihut asat pinatari dahon ni tangiang ni raja itu kami pun ani hasuhuton nang tua katiki na mangihut ia manukup perajai ima hatana ima nang sagpuy nung dumolo madua dulu dahil nang natahulong yun tangyang ngami sak kami hula-hula muna si Jalo Sokba di tabbay Tuhan tamadiamu hai pason di tabbay Tuhan tamadiamu hagabiyo molo tuk suarong molo tuk ngarong gabi na sa tubuan anak na sa tubuan boro di pasar tuat tama di hamuna paso-pasona tubuan boro molo arong akka di bagas persekolah di tempat tuat tama bisuk nasihat katway di akka namit itu akka nama gorang di tempat ma akka hipason molo di akka di aparat pemerintahan di tempat manang akka pangkat di tempat manang hipason semua di dalam putar sejolo-jolo tubuh lo di akka di nama pangkat dinapa belum salam dengan ni belum 1 bulan saya naik pangkat mahasiswa ganung tahun dan bagajina ganung bulan matutu asa molo dia ke pengula di dewa tama gabinan yulan di tangan Yasida sidur nang kapapanan tu horasna hasida mangulang ulun na Yasida molo dia ke perdalan-dalan mangomong horas ma perdalan-dalan mangomong partiga-tiga asa ronon nami ma sinon tuamu laiku ang buru di bagas persai itu kang buru saya digogoi dewa tama ubat na pinasahan ni akka nama lo Tuhan ma didabay akka gogo dohay paso unang patukiho ang buru di perlaw ni naborkon di persarung matuan naw mono di namangulu odo japper na mangulu hamati at doang boro darong gada seri moro sulir jam mangulu 1-2 tahun barak siap pertibito mau alay tang yang ngayang boro sian hami tulang musiburi asal bapak asar honok gumang boro sian kunda dua atur haduk pagtugo-tugo ni lempu atur haji di tugo-tugo ni lempu penggeng sarma dua mahang boro bayu itu pawaku jala pairing-iring 1 nomor nini 1 nomor noro dari asa 10 nami ma raja ng boro songon nilok nyebut si jolo-jolo tubuh gedangin naik botak kiyoin naik sumur di budian di pinoperi ng borokon di tokos dewa tama di hamu si gajang umur jala si torok pinoper matutu asa upa 25 balgain na tiang isopo balga tiang i rumah nung agabi nyon na borokon sunggawi ang mahamu pinopera akan naposo asa saham masolu sa tinubu sa tubatian diari sadario nung di patukamu ada persar majuan ni na borokon tulian na lolo tu nomor donga tubuh tula hula terlumobi tuak kadonga sahutan arum di silang itu sahat mahamu horas jalagabian bedamang ma godang mula las padomu ma dok godang sopak dok godang liat
Bas, pasat tamu nasopan ako. Dio. Asarono na mima. Songo natani putta si jolo-jolo tubuh. Rotos haratat tubuh. Birtot haratat bini. Horas matot dibandingin. Birtot di matubuh. Matutu asa ubah dua halima. Asa sahak masulu. Sahak matubatian. Nunga sa ano tapataru. Nampor kon nasar baduaon. Sahak madihamu pinok perah horas galagabian. Matutu asa emes kabadua ma perlingkungan di Siborok. Debataro nomor 2 di saluhuna dihamuna pinok peri ang naporukon. Say saluhuna mamu di Barorok. Matutu. Jadi soalnya marajana mulia rabdo dia kabariban namin. Baik na opartus ni amak nama. Madi hamuna raja yang boru nami toho mahamu dudu bagula jala pasari asa nirok nebutta sejolo-jolo tubuh niutur dakka-dakka marit dikebeng-ebeng disok kami hula-hula ma si jalo sopa las dibek kamu las niruanan merdongak kebeng asa yung nebutta sejolo-jolo tubuh asa bagok mana marahat to nadia gata di robean horas mahami nama jalo tuibas nama tubada nama dihamuna nama kalian matutu asa upapu matu hamu akaraja yang baru asa balatu mak dalat tuhuta harpangan dalat tuhuta balatu dalat tujabu dia talauli na pinasaan akaraja nukat tubuna hula muna doa kalian muna apu hamu may martonga di jabu matutu asa cuma 10 itu cuma 10 lalu Yaka hata dauli akka pasu-pasuan na pinasak niya karaza apu hamu may martonga di jabu matutu asa tutumen na turtuyo na lote hata dauli do hata naringkat saunang mamuba saunang mamose upasatan matu hamu akka raja ng bornag sangoni ma hata pangapo na raja ng bro Gabe wa jasa ni kikyo asa hata ni si tua odol horon nami tu saluhut na mataraja inat tasori pada naliat na lolo liat tarang na bidang di jolo ni bagason asa bali gedolin na inganan imual na tiyo parapat do iya panatapan baik di kami si tiyo padong mudo tuasa atan ihutot toluhali dohot tortorna
naita sa tapasan tu pangulo nuri alas Tagi si pulmangan ang nawala si Manong Pangay yung aking rasuto. Pahay na ako partusi. Sokora. Sino may dasano? Iya, herbak kan ulos sih. Ulos, Pak Herbak. Iya. Segala puji syukur hanya bagiku Tuhan. Semua Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu. Mulai bermani Allah. Inanami, amanami. Once more. Tidak mengkaholongi kami. Di perjuang di inang kami. Saya bersihkan batu kamu dan buat kepikiran kami. Disingkat tidak pinatu kamu dan kami kami ulang-ulang sinur kerja kemahapa kamu. Ya Tuhan sahabu akai nafsu di pada nama beraja kami. Walaupun soni tadi dalam persoalan yang gambaran dan boleh buat Tuhan. Asal sahabu kamu kita kutuk kamu dan sempurna. Siap motivasi. Kau nani rasul. Kamu nama, ibu tahu kamu naro? Ibu tahu, tolak. Ngai botol. Iya.
uluk loba. Dai Deoma. Dot gornya anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot gor itu diperbadi anak mau palangit dot kanoon. Amen. Songon dulu do salut daging. Jangan songon bunga-bunga ni duti do salut asa ngapa ni jolma. Nunga malos duti. Jangan nunga marurus bungai. Mati kibedo luhut na natinopa. Marti tibedo huhut nasa saka-saka niya siyang anon. Marti tibedo na tubo do na mate. Na manuan do na mangurati na sinuani. Na mapungangi do na pamalupon. Na mga lohay do na paulihon. Na tangis do na mekel. Na mga dungi do na manotor. Nung atong pagkasuboto, luhut na pinanidibata, hido na hot rodi saling liling na, dang tarbayin jomay manabay tusil, manang mangurwi siya ni, dibahin ni, dibata pe songoni, asa mabiyat jomay mida ibana. Ay Kristus dohang luadiyaw, jalalaba do ng hamatian, say burjuma ho rasira sa mati, dungi leonok kumatuho tukbal hanguluanin. Martang yang mahita, ali tuan di bata amanamin na di banwa kijang, naso marmula, naso marujong do, ay naso all sudah do akta taon mo, alay lamoru, jalalam sudah do buwan namin di tanoon. Jalahatok do hamin laot salpo siya nganon. So maninang dongan namyon. Nang ginomi tuarin na sora suday. Nga salpo siling ulo na di tanoon. Jalan nunga ditinggal sabit at tanaholo buruking. Say paingot mahamit taringot kwa susudan ni buwan namin. Asa hubas hamilaw masuk tuinganan na pinaradim. Jalasong nagkarsonggot hami. Monoroho madyo hami. Say pahot maporsyon namin tuho. Asa marhiras ni roh hami maninggal inganan pardang wala no. Akop ni aku lima roh ni namarsak dison. Hima akadokan ni namateyon. Aka todong na. Aka alala na. Rodi sudi aka nasusolot di bana. Asa nang madili na sida alani si tao nonon. Sa taiti jalato gumarohani hamyon tuho. Asa lamalung roh nami diinganan naso nang dilabung mo. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amen. Mari jemaita nomor keluar betul. Tuhan jawab
Sian di batang amata dohot sian anak na Kristus Yesus Tuhan kai. Amin. Dihamu keluarga ruas nihuria di apalatikion di namang situana Nixon rapor keluarga menurut Aida di perjalanan minggu luon amang inang akan nama sadihita nama bain tangis gali ala dok si tahonon alay molo tabadik kondusif tu perjalanan ni nguluni halak nabuhi taida contoh ro akka banjir bandang naso tarida bakke ni keluargana mungkin gak bisa ada pangapuliut do dihita manang heya do hubere kami amang inang marujung maamat tay dungi acara songonon di taruan matu udean dung acara usai acara udean dang sahat 5 menit nai marujung muse inatan mungkin molo tabadik kon amang inang terlumobi di keluarga nama sa di keluarga nami do di keluarga ni amang do di keluarga ni akan nataida bahkan lebih seram mungkin orang yang merasakan itu dari kita. Bahkan dihita amang inang dang sarupa gugutta molo masa si songoron apalagi sadaina na dihaulongi di tunga-tunga ni keluargaon adong do halat na margogo mungkin alay adong do nagali parto diog do fisik na mabentangi si bana terus dohot marsa alay ihatan ituhan dia pala ticio didok do atik pesongonon na masa ati petaida na kani pardalanan ning ulun halak tabadikon didok mamuse hatan ituhan dia pala tikion marite si Paulus Filipi 4 ayat 4 so dia do hita marlas ni roha masa do songonon alay hatan ituhan do apala tikion madok marlas ni roha mahamu didok ibana Filipi 4 ayat 4 marlas ni roha mahamu totong di bagasan Tuhani huulay mamadok marlas ni roha mahamu tutuna kaning siyan hagaliw ni daging do pamatang taon amang inang secara manusia dan fisik ini memang mengatakan saya tidak mampu tumborat do namasaon aydang dihoi au do nuay manaon tabunya kaparjamita do mandok hata si songoni alay amang dihamu saluk na keluarga kami songon pangula doho sude akan naro di son mananya kok kamu anggiat di pargogoi Tuhan Yesus saluhut tarlumobi mahatani debatana kaning marlas ni roa mahamu atik peon na masa ala taparhato do amang inang hamateat do parhitian odo dalam satu-satunya ay hita salubna natino pani debata debatado na punah hita basahat mamuse hita tu ibana bahkan sada refleksi doon amang inang molo dihami atik na dang binoto sa dihari tikin na kaning adong sada ina mandok molo bayak ko songonon api danak nami do dito duhalak ina mungkin sada gambaran juga bahwasanya kita semua akan mati bahwasanya kita semua akan manaon si songonon acit tae ditadikon sahalak na tahulun alani di keluarga besar amang nababan inang do sude na adong bison angkiat mah di bagasan harsak di apalatikion gabe tubuh malas ni roha di pasahat di bata lam di pasu-pasu di bata masalun na ka keluarga do pinopar na adong di keluarga amin dusi mahita amang inang lang tapajonok mamusik tapar hatopon Kristus do maritito dina na boy mga lihog gogo kita di pergogoy ma ala amang tarlumodi amang sintuan nami sintuan ababang dohot sudehamu agka amang inang na huhawlogi hami atik pemasa songonon mol si Paulus tondo didok ibana ikon marsada ni Roma ay torob do keluarga amang inang molo nung nalao sa halak yang paling bagus
yang paling kita sayangi, terlumobi akan atoras gabi sega keluarga. Alai si Paulus merhitihatan di Tuhan, marlas niroha uhud do di bagasan las nirohi hasadaw nati amang inang. Songon sahala keluar, songon keluarga ni parhala do dohamu molo au mamereng. Amang si tua, dohon amang calon si tua dohon na asa. Di patuduhon. Ay paru kilom di apalati kiyo di leo di batado pangapulio di au dohon hagogoon. Lam di pasu-pasu Kristus makkeluargaku songonima. Pakirimon di tonga-tonga ni keluarga muna. Tuhan memberkati martanya kita. Ali Tuhan Yesus Kristus hodo si parmahan di ngolu nami jala hodo ali Tuhan na manutuhon hosa nami dohot tiki nami di hasianganon dada guru di longo nami alay hodo Tuhan alani dia pala ubas ho Tuhan namarsak niruado saluhud na keluarga rapok kami di tonga-tonga ni huriam ala di jauho sada ina nahu haulong ihami sian adopan nami di parsiranganon ale Tuhan pos rawan nami saluna keluarganya di tadikon ni ina nami di son pematuan na mga leong gogo dohot pangapuliyon dohot suaton ale Tuhan pakrimon na mangulu tunasida padaw ali Tuhan siap kami holso arsa tarlumobi Tuhan songon siutok ko mahami na makirim dohot nargogo sa unang ali Tuhan sa ito patangis sami songon halak si pelebego na somar Tuhan alay hupatudo kami ma adong do ama di sulboy na mga pulihami sa luhut ali Tuhan tung asi maroham di keluarga di salut na nasida tarlumobi di amanami di son di sihaton nasida Tuhan komana mga leong gogo doon ang kaso doon na mga leong bisok Tuhan dinalaw mangulas salut akaulo nasida tarlumobi di tonga ni huriam dohot di tonga-tonga ni keluarga Tuhan mga jari akaiyan ako nasida dohot salut na asa gabi keluarga na biar mina Jehovah salut nasida posroa nami Tuhan patiur salut na akaperdalanan nasida mula tumpe ditikina manang marsogot mulak nasida Tuhan tubagas nasida salut na tunghoma Tuhan na totong bajagai daging dohot to di nasida na mangiring-iring saluhut na perdalanan nasida asaboy sahat Tuhan diinganan nasida dohon mangulaw salut akaulaw nasida bain sangat di warna na kami na tading disope Tuhan totong ma pasu-pasu hani sa tokenay alay Tuhan dinalahu pataruhami inanamiyon tuinganan para sa tokinan posroa nami Tuhan patiur perdalanan nami jala pargoboy saluhut na hani son sunguni alay Tuhan tama hami madap muliate lungasun hami marsipanganon di aka ulaw di apalatikyo na pinatupan ni hasuton namin taugo gumay di hami lamgaday sikat na dumengga di tunga-tunga ni keluarga hon mga saon Tuhan Yesus Kristus martangyak kami Tuhan amin. Mari di mahita sa mukadito na 275 Lord tikit satu kimer keluarga tu melihat mamereng
Di pasu-pasu Tuhan debata maho lau ruar dohot lau bongot olat nion rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ditutup maafang itu. Las ditutup maafang. Mari dimainkan sebelum kita nomor 100 siap berlima. Mas coba silakan Mas coba. Astro macam. Betul sebelum itu telah. Iya. Tahan. Pergi. Masuk. Oke, masuk. Asal Mas gitu tinggalnya Rumah siapa ini? Peserta mah tuh. Rumah satu, rumah kita. Sonam Mamodom Onam Hartuai Nama Radian Siyadulahi Nani Ulamu Dirajul Maun Jalan Mengihuton Putus Ale Mariani Boru si Pautar Siatano do permulaan ni dagingmu mulak may gabetano alay tuan debata naman o pahong do Tuhan Yesus Kristus na paluoko siya dosa do to di perbadia naman jauh tu hanguluan naso rasuda ima mangrumuti erbuk ni wakay pay maro hari perpudi amen martanya kita martua doa kana mate marhite-hite tuani olat nion olo ni natud dii asa maredian nasida sian akka ulon ay namang yuto nasida do akka naniula nasida amen. Doa
Semua lah, semua. Keluarga. Adik, anak-anak. Semua lah keluarga. Ibu mesti tanah nang melurang. Lempar Jo. Udah sini kau nak. Sana bawa adik keluar. Ini nak panangnya. Jalan Ina, siung manis. Ada kok. Ke sana lempar ke yang jauh. Balik ke itu. Balik ujung. Jangan ada puntang. Ya. Jalan ada puntang. Kalau puntang. Udah debatan nami na di Bano Gijang. Odo debatan apuna hami ro di sudeng ulu nami. Seleon mahira seniro adi hami asamarla seniro hami paimau tua Yesus Kristus Tuhan nami. Satu tanganmu matod di nami dohot daging nami asa unang lilu hami di ujung di ajal nami. Selehon to dimi manugu-nugu hami. Asa deromoti hami molohubulus hami ruran ni linggoman ni hamatean. Asi marohan saya pemasuk mahami sogot tuha sonangan na sudeng-gani. Amin rakme temandok di tangyang aliaman nami. Aliaman nami dari Bano Gijang, saya berbadia magwarmu, saya roh maharajamu, sesaut malam monirham di Bano Tongon songon dari Bano Gijang. Leon matuami sadari nungguan siapa hari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa lindungan nomor dosa Tuhami. Unang kami itu giat pangunjunan, walau mami sian pangago, ayo dona punah harajawan, dohon agogoon, roh dia sangapon sa liling nililing na. Amin asin nirwani Tuhan Yesus Kristus, dot holong nirwani di Batang Ama, dot parsoran ni Tod di Parbadia, nama dongani hita salutna. Amin. Mari demaita. Mari demaita. Say masih paidaan. So ni maluguna siya. Say masih paidaan. Dona poseai. Dosa belakang Tuhan sonangani Tuhan sonangani Tuhan sonangani Maho borhatu nadau Holan Yesus bain dongan mi Toguon naho ramotan naho Sai tiur sude nalak kami Nang ledit porhot si dalanan mi Nang hacit ngot-ngot rohani Dang boy ganggu ho Dang boy lilu ho Molo Yesus madongan